Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng khăp ƀing gơmơi kiăng mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê tơ ayŏng adơi gơmơi. Ih tha ñu ƀan, ñu Ơi Adai Dak New. Kiăng anŭn tơlơi ruă ruê anŭn mông anai hiư̆m pă ih ăt wa ñu. Pơkŏn ăt mơ̆ lah, ăt mơ̆ lah. Lah, ăt mơ̆n. Čŏt ăt tao krŭ yơh. Lah. Anŭn tơlơi anai ta kiăng ruă ruê kâo phrâo hmư̆ mơ̆ ƀing ană ƀuôn sang ta ruă ruê lĕ tăm rơhil biă mă yơh kơ ta. Tŭ pơthai yua mơ̆ng ta yơh, ñu lĕ arăng đuaĭ yua mơ̆ng ta mơ̆n hmâo tơlơi rŭng ñu lĕ. Tơ anai yua tơ ta hiăp tơ ayŏng adơi tơ anai hiư̆m yua hơget ñu lĕ ñu rŭng wa ñu, tơ ih ƀuh lĕ. Ih ruai lăng, ană ƀuôn sang ta thâo. Tơ anŭn snei wa ñu. Ƀuôn sang anŭn drơi thâo yơh. Tĭng kơ phung drơi, anŭn lĕ sĭt kơ phung drơi. Ñu khăp kơ tơlơi msĕ si drơi khăp anai. Čang lăp mơ̆ng tơlơi jing blŭng yuan. Čang lăp mă bĭt lăn lai tuh drơi ñu mơ̆ ăl. Ñu mơni yơh. Ƀing phung ñu ăl kơ drơi, phung anŭn ñu phung sâo prăk yuan. Phung drơi yuan klin. Phung kơnuk yuan ñu ƀu mŭt srăng kơ drơi. Dŏ ih laĭ mrâo anai mục sư ti Việt Nam kơ răng mơ̆ kơ mơnăng anŭn. Ƀing mơni srăng. Ih kơ kâo, kơ Ma Ju, Ma Sơn, mơ̆. Brơi ih gir mơ̆n, brơi ih gir tơi, ñu yơh, ñu yơh. Phung đaŏ tĭng Việt Nam, Việt Nam. Ƀuh yơh. Snăn ñu wa ñu. Ƀing phung ăl lĕ, drơi ƀuh yơh. Kăn ka laĭ ôh ti Việt Nam, ti čar Mi anai ƀu kơ trŭn ƀâo nanao, biă lŏ ƀâo, biă lŏ ƀâo. Si ngă, ih luar, kâo luar, Ma Sơn luar, ñu laĭ yơh. Ñu ƀu thâo ôh drơi ăl kơ cộng sản Việt Nam, tơl ti čar Mi anai laĭ ih luar, kâo laĭ ti Việt Nam, snăn yơh. Jih jang lĕ anŭn. Phung ăl kơ drơi lĕ, phung cộng sản gơ̆ anŭn. Yơh lah. Ƀu hmâo lŏ hmâo ih lăng kăn ôh ƀiă drơi. Tơdah ñu sang ih lăng, kâo blŭ, ñu yua kâo blŭ kơ kâo pô. Ƀuh yơh. Kăn kâo blŭ kơ quyền lợi kơ kâo lĕ, kâo blŭ kơ jih jang dŏ cộng sản ngă jhat kơ Việt Nam drơi. Brơi ñu sĭ. Brơi ñu ƀuh, ih ƀuh yơh. Snăn jih kơ tơlơi thâo săng anŭn. Phung ƀuôn sang drơi hrơi anai, ñu blŭ hrơi kâo ƀuh. Ñu laĭ, hmei mơ̆ huĭ ôh anai, ayŏng ah. Miêt ah. Tơdah huĭ, ih lŏ dêh ăt djai mơ̆n ñu laĭ. Tơdah jŏng, ih lŏ dêh ăt djai mơ̆n. Hmei ƀu guôn laĭ mơ̆ng tơ ih mơ̆ng ta ñu ngao đôč. Hmei sẵn sàng djai, ñu laĭ. Ñu laĭ ih laĭ. Yua ngă. Drơi ƀuh jih yơh gơ̆, lăn jih kơ Yuan, hma jih kơ Yuan, sang jih kơ Yuan. Tơdah ngă sang, čăm sang ih. Tơdah ngă Ơi Adai si pun čur ngă, dŏ drơi đang nuôi ƀơi yơh. Nao nuôi krĕk gơ̆ lah. Mĭ guôn gơ̆, nao. Tơdah ih lŏ đaŏ mơ̆n anai ñu laĭ, mă krư̆ pơ ih ñu laĭ, ƀơi yơh. Brơi gơ̆ jing tơi, si lĕ thâo jing, laĭ tơlơi đaŏ ih ñu, ƀơi yơh. Si drơi ƀu ngă, si gơ̆ ƀu ngă. Đaŏ sĭt snăn. Drơi đang anŭn, brơi ƀuh anŭn, ñu ăl anŭn, anŭn snăn. Ñu laĭ drơi, ƀiădah ñu mŭt lăng ñu ngă. Sa, dua, ñu mŭt lăng, anŭn sĭt snăn mơ̆n, lăm biên bản brơi tơi, ƀơi yơh. Phung dŏ ñu pia, phung dŏ, phung tăk dân mơ̆n. Yơh lah. Ti phung dŏ anai, ih pĕ kơ dua pluh čô. Ti phung đŭng, ñu hmâo pă čô, phung kŏ đŭng. Sa ih yun. Snăn tơlơi ñu ăl kơ drơi. Yua ngă ƀuôn sang ñu lŏ čang hmư̆ tơlơi ñu ôh luar tơi, sĕ thĭk laĭ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, djơ̆ dih đôč. Luar tơi. Drơi kơnăp snăk. Ƀing ƀuôn sang tui lĕ, snei ñu tơlơi ƀuôn sang tui. Ƀuôn sang gơ̆ ƀuh yơh, ƀuôn sang gơ̆ thâo yơh. Dŏ anai gơ̆ kơnăp, dŏ anai gơ̆ ăt rai, ăt djai mơ̆n, lĕ anŭn gơ̆ kơnăp mơ̆ hmâo tơlơi ih. Čang mă krư̆, čang mă đăl, čang mă ƀĭ djai yơh, ƀuh sĕ anai mă ju. Đuaĭ yơh, ƀuh yơh. Yơh lah. Ih dŏ kơ brơi, ih dŏ yơh gơ̆ pô kơ čang đuaĭ. Ih kâo gơ̆ pô kơ čang tui duah mă. Anŭn yơh. Ñu pô yơh. Yua drơi lŏ ăl, drơi lŏ ăl, snăn ñu laĭ drơi ƀu đuaĭ, drơi ngă, drơi mơ̆ng lŏ ngă. Ih ƀuh yơh. Yua cộng sản ngă, snăn jing ană Đêga jih jang drơi mơ̆ng lŏ tui ư ôh đuaĭ. Ih tang yơh. Yua lŏ ƀiă ăl dua ƀâo čô. Ih tui ñu ih ƀuh. Ih ƀuh yơh. Ñu pô ñu đuaĭ mă, ñu pô ñu tăm mă, ñu pô ñu nao mă kơ Yuan. Ih ƀuh yơh, ih kâo tŭ ñu ba, ih tŭ ñu ba, mơ̆ kâo kâo đơ kâo. Yơh lah. Ba, ih sĕ, snăn ba ñu. Ôkê, bơni ih lu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ană ƀuôn sang ta lah hmâo ană ƀuôn sang hŏk. Hmâo ană ƀuôn sang anai hil kơ ta. Yơh lah. Thâo mơ̆ ñu hil ta, đa lĕ rơkơi ñu đuaĭ. Bơni ñu hil lĕ kơ ta, ñu lĕ yua hmư̆ hiăp ƀing ñu mă lư, hmư̆ hiăp Y Thanh, hmư̆ hiăp mă Sơn, hmư̆ hiăp mă Ju anai rơkơi kâo đuaĭ. Yơh. Ha. Yơh. Dua dơ̆ng lĕ, đa lĕ anai. Ta ƀuh ră anai ñu iâu ră kâo anai, hă anai riêng kơ kring Dak Lak ih ba ñu. Sang ta ka ƀu lĕ ôh lŏn ngă hma hŏ, lŏn tŭ sang, hă anai lŏn djai kiăng dơr kăn hmâo lĕ mơ̆. Yơh lĕ. Anŭn hă anai lĕ ƀuôn sang gah anih kring Dak Lak. Ñu yap ƀuôn Hô anŭn lĕ ñu yap să kơ̆t ñu lĕ ñu lĕ kâo wơr mơ̆n. Hơnai ñu phrâo hiăp kâo anai lah. Mơi djai ôh mơi anai adơi ah, ƀu dưi tah ayŏng ah adơi ah. Ră anai anŭn ñu lĕ lŏn ala hơnai lĕ. Pô ƀai hmâo hma anŭn pô sang anŭn djai anŭn dŏ pơ hma đôč. Jing ƀing thôn trưởng, ƀing xã dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh ñu sĭ čih lŏn ñu yua nghĩa trang anŭn. Ƀu hmâo ană ƀuôn sang, ƀu hmâo anôk dŏ tah. Pơ kâo lĕ hơnai kâo tơña tơ ñu, pơ tơ ih lĕ. Pơ ih lĕ hmâo lŏn, hmâo lŏn hma. Hơnai ră anai. Pơ ih ră ih djai lĕ, ană ih dŏ pơ hma. Pơ tui ană čô čĕ anŭn ti lŏn dŏ. Pơ anŭn phiăn čuh hă, tơlơi phiăn Việt Nam ñu thâo čuh dih. Ƀôdah plĕ mơ̆ ia anai, ƀâo ia anai. Sĭt thâo sĭt kơ mĭn. Lŏn ia mơi ƀu thâo hơdip ta anai, mơi djai ah, ñu lĕ. Lŏn ka ƀu lĕ, lŏn tơlơi pih ƀơ̆ng, lŏn dơr pô kăng djai kăn mơ̆ lah. Riêng kơ anih, riêng ñu yua ƀuôn Hô anŭn. Ƀu hmâo tah. Ƀuôn Hô, ƀuôn Briêng anai, ƀuôn Sa Kơtiêng anai, ƀuôn anŭn, ñu yua anŭn, Sa Čơdăng anai. Ƀu hmâo lŏn dơr mơnuih ta anai. Ta anai dơr pơ hma, hma, hlơi hmâo hma anai dơr pơ hma, tui sang anh a anai hŏ, ñu hmâo hma, ñu anai dơr pơ hma ñu. Hlơi hmâo wơ̆n dơr mơ̆ng wơ̆n ñu yơh. Lĕ kiăng anai dơr nghĩa trang ƀu hmâo tah. Sat. Ƀu, anŭn kâo lĕ tơlơi rơngot dih yơh, thŭn blan anai ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn arăng tơña rai kâo lĕ, yua hơget lĕ, tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta, mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta jing, ñu tơña rai kâo anŭn. Anŭn kâo lĕ kơ ñu anai. Kâo lĕ tơlơi jing ƀu jing anai ƀu djơ̆ arăng brơi ta, ta pô ngă. Ta pô ƀu hmâo Mi lĕ hĕ kơ ngă ƀĕ kơ jing ih kơ anai Prăng lĕ hĕ kơ kiăng ih kơ hmâo. Tơdah ta ƀu ngă ta kăn tơ jing ôh. Mi lĕ ñu kơnơ̆ng ñu dŏng dlăng ñu dih. Prăng ñu dŏ čơmư ñu dih. Tơdah ta sa ai, sa pran sa jua, arăng ƀuh anŭn, arăng thâo ngă brơi ta yơh. Anai kơnang hơnai abih bang dŏ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, ƀu hmâo pha rem, dŏ hmư̆ kơ ta, dŏ hmư̆ kơ ta hiăp anai yơh, mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap. Tơ ñu lĕ, hiư̆m pă, kiăng tơkơn, kiăng đôč, kiăng lui. Ñŭt ñu hơnai ƀu mŭt tơma tơmul Yuan ñu lĕ gih nao pơ gih, dah gih djai dŏ dŏ, mơi mơ̆ kiăng bruă, anŭn ñu lĕ. Mơi djă bruă ñu lĕ. Pơ ñu ƀu ngă čih thâo djă bruă ih lĕ. Lah, ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai arăng lĕ, anŭn tui hơnai Yuan lĕ, ñu ta ƀuh Yuan hơnai lĕ. Tơlơi hơdip Yuan hơnai, ƀing riêng Yuan Bắc, Yuan Nam hơnai lĕ. Ta pô tăm yơh, ñu ăl dih yơh. Ñu ăl, yua hơget ñu ăl, ăl kơ tơlơi ta pơhiăp anai. Hơnai lĕ riêng kơ ƀuôn Sa Čơdăng anai lĕ. Hlơi pô lăng anai tơlơi pơhiăp, ƀing ta hiăp lĕ. Ñu thu điện thoại tăm yơh. Hơnai lĕ hlơi nao pơ hma kiăng lăng, ñu lăng ih trang ta anŭn, ñu glĕ ñu lăm tăm yơh. Ƀu dui mui lui mơ̆ng anŭn ñu lăm hĭ, anŭn ñu lăng ñu kơ hĭ kơ. Anŭn ñu, anŭn ta lĕ trang ta kơ̆t ngă ƀu đĭ ñu kơ čih đăng ký ƀu khĭn kơnơ̆ng ñu lăng đôč ƀu khĭn, đăng ký ƀu khĭn ôh. Tơ anŭn ta ƀuh ană ƀuôn sang ta rŭng ƀu mă yơh. Anŭn dŏng tơña rai ta lah hơbĭn kiăng, hơbĭn kiăng. Tui ñu tơña ta anai ñu anai kâo kiăng tơña wai ñu. Ñu lĕ hơbĭn kiăng hiư̆m ta kiăng lĕ kơ ñu. Ta lĕ ñu ngă lĕ ñu ƀu ngă anai. Ñu kiăng ta kiăng ta đĭ yơh kruh brơi kơ ñu hiư̆m pă ih mĭn lĕ. Dŏ anŭn snei mơ̆n. Msĕ si drơi pă phê lah. Ih čang kơ ƀuh phê yơh. Čang kơ ƀuh tơlơi tŭ jing brŏng sah yơh. Ih lâo hĭn ih nao mă jeh phê, ih rŏ phê jeh mơ̆n yơh. Ră anai ih nghiên cứu phê ăt mơ̆n yơh. Dah. Leh anŭn ih nao dăm dliê. Ih nao dăm dliê, ih tram dliê, ih klei ƀăng, ih nao pla. Leh anŭn ih krih ia, ih ƀô̆, ih pĕ anŭn kơ ñu djŏ. Djŏ yơh. Ƀing ta lĕ, ih dŏ guôn mă, kơ pĕ boh yơh, ih nao tlĕ mă boh phê ră anŭn boh yơh, ih yơh. Djŏ leh. Snăn mơ̆ lĕ gru. Jih jang diñu, ih kâo drơi. Sa ih lač mrâo anai, nao sa êlan anŭn. Leh anŭn sa pruih anŭn. Snăn mơ̆ ñu srăng jing bruă, si ñu jing bruă. Mi tŭ ư, Prăng ƀuh djŏ drơi ngă, arăng đru, drơi jing yơh, drơi dưi yơh. Djŏ yơh. Bơ kâo kăp ngă, sĕ krĕ ih lač mrâo anai anai. Kâo lual, ih lual, tơ ñu lač, ƀuh yơh. Ih lual, drơi lĕ kăp lač, tŏh, tơlơi soh kơ drơi lĕ, drơi yơh, blŭ anai yơh, ană ƀuh. Ƀuh yơh. Drơi blŭ anai yơh, ană ƀuh. Ya ană ƀuh, drơi. Drơi dê, drơi ñu dliê, bruă cộng sản tự do, ƀuh yơh. Si drơi thâo, drơi mă thâo, snăn yơh. Bruă mă thâo lĕ ôh. Si ñu thâo lĕ. Ih lač yơh, sĕ ih lač kơ. Drơi khăng yơh dliê. Krŭ lĕ, drơi krŭ kơ djuai ana drơi pô. Snăn kơ drơi čŏng krŭ, sĕ drơi blŭ anai, drơi blŭ kơ cộng sản đi dliê djuai ana drơi. Mă lŏn drơi. Čăm biêng drơi đăp kơ ih dliê, krư̆ ih krăk ƀuôn jăk, ih pŭng ƀuôn jăk, ƀuh yơh. Krư̆ ih ƀu, ih ƀu dliê. Snăn drơi lač yơh. Drơi Hun Sen đi dliê drơi. Hun Sen tự do drơi, Hun Sen mă lŏn drơi. Yơh mă. Ƀing ta drơi lač klei anŭn Mi ñu ư nao. Ƀiădah drơi jhŏng nao kung pô Hun Sen nao dah kơ tăp ña kăn mă, drơi mơ̆. Yang ngă ñu djŏ. Dŏ mă djŏ anŭn yơh, drơi krŭ, drơi laĭ krŭ djuai ania, ƀiădah jing drơi krŭ nao lăn soh. Mi Prăng, ñu kơtĕh hŏ mă, ñu thâo krŭ. Ñu thâo dŏ, ñu thâo leh bruă, mơ̆ giŏng kơ kơnah leh, mơ̆ giŏng bruă. Ƀiă yơh. Snăn yơh djŏp bruă drơi ngă, drơi khŏm ngă. Ñu pia, Yuan laĭ một cây chẳng làm nên non, hai cây chụm lại thành hòn núi cao. Ƀiă yơh. Điêt, prŏng ih mơ̆ng ih wa nao sa pruih rơi sa klông. Mluk khă kơ lung ku khă kơ ngum drơi sang tui. Yơh leh. Yơh kơ pah hơtai kơ pah prŏng ƀu tui ôh. Snăn, snăn mơ̆. Ñu laĭ leh, djŏp bruă laĭ. Arăng krư̆ ih tơ ñu 201, 204. Mơ̆ dih leh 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 bruă hơtai mlŏng ngă.